بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين فنوينا تعلم وتعليم ونفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير بتغاء مرضات الله تعالى وقربه وثوابه Alhamdulillah kembali kita bertemu dengan ilmu mustalah al il hadis dengan al hafiz Ahmad bin Ali bin Hajar al Asqalani radhiyallahu anhu menafana bi ulumihi wa ulumisa'ir sair masyayikhina fi ad amin pada pembahasan sebelumnya kita telah membicarakan mengenai al hadis al hasan kita telah membahas membahas ibarat dari Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani pada pembahasan tersebut Al-Hasan Lidhatihi Mulai dari definisi atau ta'arif kemudian perbedaan Al-Hasan dengan As-Suhi Kemudian hukumnya atau wajah atau uh, Al-Ihtijat Hukum Al-Ihtijat dengan Al-Hadith Al-Hasan Kemudian kapan Al-Hadith Al-Hasan itu naik menjadi as-sahih li ghairihi Kemudian kita juga telah mentanbih bahwasanya disyaratkan mutabi' dari al hadith al hasan ini disyaratkan padanya at-ta'addud al atau al-kathrah ketika mutabi' itu di bawah atau statusnya di bawah dari al-mutaba' yang di mutaba' atau yang di Adapun kalau mutabi'nya sama-sama hasan atau lebih kuat dari al-hasan tidak diperlukan di situ uh, ta'addud cukup hanya satu mutabiat cukup hanya dengan satu mutabiat contohnya bila mana Mutabiatnya itu hasan dan yang dimutaba'ah juga hasan atau sahih lebih kuat ketika itu tidak perlukan ta'addud at-turuq atau ta'addud al-mutabi'at kemudian juga kita telah membahas mengenai Al-Hasan Atau hukum Terhadap hadis dengan lebih dari satu sifat Seperti Hasan Sahih Kita juga telah menyebutkan bahwasannya Atau Al-Hafi bin Hajar telah menyebutkan Bahwasannya ada dua keadaan dalam hal tersebut Hasan Sahih Keadaan pertama ketika Ta'adudul Isnad Kemudian ketika Tafarudul Isnad Yang mana pada ketika Ta'adud itu ada takdir di situ hadis Hasan Sahih hasanun wa sahih ketika tafarud hasan sahih ai hasanun au sahih kemudian juga beliau menjelaskan ketika adanya taarud antara hasanun sahih ketika tafarud al isnad dengan sahih saja sahih saja dan tafarud maka di situ yang lebih kuat adalah sahih saja karena e, di situ adanya taarud antara al jazmu dengan taraddud adapun ketika taaddud hasanun sahih dengan sahih saja tafarud yang lebih kuat adalah hasanun sahih. Kenapa? Karena di sini ta'arud yang saling berhadapan adalah e, muta'addidul isnad atau adud dengan tafarud. Jadi ketika berhadapan ta'addud dan tafarud yang kodam adalah ta'addud. Itu pembahasan sebelumnya. Kemudian kita lanjutkan pembahasan masih di dalam al hadith al-hasan walaupun walaupun e, di sini fokusnya ke Hasan Warib. Beliau sampaikan, beliau paparkan dengan cara adanya i'tirad. Dengan ibarah beliau fa'inqila. Jadi seorang alim atau ini adalah sebab min asbab timbulnya ilmu. Ilmu itu kan datangnya karena ada bisa jadi karena syak atau adanya asilah pertanyaan-pertanyaan kemudian disusunlah pertanyaan tersebut dengan al-aula fal-aula jadilah sebuah ilmu atau sebuah fan. Ini beliau Men, sebagaimana memang manhajnya beliau yang kita sudah tahu semua pada pembahasan pembahasan sebelumnya. Langsung saja kita bacakan ibarah beliau di sini fa in qila qala radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi fa in qila qad saraha at-Tirmidhi bi anna syarat al-Hasan an yurwa min ghairi wajhin Fa'kaifa yaqulu fi ba'd al-ahadith hasanun gharib la na'rifu illa min al wajhi I'tiradnya mengatakan atau istishkal mengatakan atau iskal mengatakan bahwasanya bukankah al Imam At-Tirmizi sudah memberikan definisi ke yang namanya al-haditsil hasan. Apa kata beliau di al-haditsil hasan? Ada beberapa kuyut kata Mu'tarid. Mu'tarid di sini baik itu ada pada dunia al-waqi' atau uh, hanya i'tirad yang dibuat dengan warad ilmi. Bukankah beliau sudah menyatakan salah satu kuit al hadis al Hasan harus diriwayatkan dari wajhin akhar dari jalur lain. Artinya ketika ini Hasan atau ada satu sanad yang memenuhi syarat tertentu, kemudian ada jalur lain atau sanad lain yang menguatkan sanad pertama ini pada hadis yang sama. Ini kalau terpenuhi syarat lain di sisi atau menurut atau versinya Imam Tirmidzi inilah Hasan. Tapi kenapa beliau menyebutkan banyak kita dapati di jamak beliau jamak Tirmidzi ibarat seperti ini Hasanun Qarib. Bukankah antara Hasan dan Qarib ketika kita sudah mengetahui definisi tersebut ada kontradiksi Hasan katanya harus ya wajin akhor berarti taadud berarti dengan hal ini keluarlah yang namanya Qarib atau Fard. Lantas atau namun yang menjadi permasalahan beliau sebutkan di sini sirahnya hasanun gharib. Ini ta'arud kata apa kata mu'tarid atau kata mustashkil hasanun gharib. La na'rifu na bakar la na'rifuhu na bahkan ini bahkan beliau takkidkan bukan beliau tidak iktifak dengan qauli hasanun gharib. Bahkan beliau tambah la na'rifuhu na aw hadha al-isnad illa min hadha al Bagaimana? Ini kan i'tirad, ini istishkal. Terus Al Hafidh radhiyallahu anhu menjawab. Fal jawab bu Anna Tirmidziyah lam yu'arif al lam yu'arif al Hasan mutlakan. Wa anna ma'arif nu'an khasan minhu waqa' fi kitabih. Wahyu apa yang dia katakan itu Hasan, dari tidak sifat lain. Dan itu adalah dia katakan dalam hadis Hasan. Kita lanjutkan. Jadi untuk dua baris atau tiga baris ini, apa maksud Al Hafidh? Yang pertama beliau bilang, kamu bilang wahai mu'tarid bahwasanya Al-Imam at tirmidhi memberikan definisi ke Hassan kada wa kada. Saya bilang kata Al-Hafidz Hajar sebenarnya Al-Hafidz atau Al-Imam at tirmidhi tidak menta'rif, tidak mendefinisikan al hadith Al-Hasan secara mutlak. Tamam? Hanya saja atau melainkan akan tetapi yang beliau ta'rif adalah jenis tertentu jenis tertentu dari Hasan itu seolah-olah beliau punya beberapa Al Imam ini Tirmizi punya beberapa mustalah untuk Nau no hadis Hasan yang beliau dari sekian banyak itu yang beliau yang beliau definisikan yang beliau ta'rif ta hanyalah ibarah al-Hasan saja Hasan minhu waqa'a fi kitabih itu pun itu pun ibarah yang memang uh, ada khususnya secara khusus hanya ada di kitab beliau al-Jami' Sunan At-Tirmizi fi kitabi yaitu ibarah apa yang beliau maksud yang Hafiz yang Al-Hafiz Ibnu Hajar maksud ibarah Hasanun saja Hasanun min ghairi sifatin ukhra Jadi dengan begini kita ketahui bahasanya yang didefinisikan yang ditakrifkan oleh Aliman Tirmizi hadza ibarah Hasan saja maka Hasanun sahih Hasanun gharib Hasanun sahihun gharib Hasanun la na'rifu illa min hadzal wajh. Ini semua Imam Tirmizi tidak memberitahukan kepada kita apa maksud dari semua ini. Yang beliau jelaskan hanya ibarah hasanun saja sudah. Baik itu lidatihi ketika kita cek atau li ghairihi itu tidak ada tanafi dengan apa yang kita telah sebutkan. Itu bukan sifat karena lidati li ghairi itu bukan sifat. Walaupun itu qaid karena bukan semua quyud adalah sifat untuk wasfun yang ada. Jadi tidak bisa kita katakan hasanul lidati ta'addudus sifat. Hasanul lidati ta'addudus sifat. Tidak. Ta tidak. Tamam? kenapa Al-Hadun Hajar sekarang mau menta'lil? Kenapa yang beliau? Gimana? Gimana? gimana bisa Al-Imam bin Tirmidhi uh, hanya menta'rifkan Al-Hasan saja? Kata, kata Imam al bin Hajar. Wa dhalika anahu yakulu fi ba'dil ahadith. Ini ini kita fokus ke Jami' At-Tirmizi. Jami' At-Tirmizi. Hasan yang pertama. Jadi ada tujuh ini. Beliau akan sebutkan tujuh. Jadi seolah-olah secara umum Sunan At-Tirmizi tidak terlepas dari tujuh ibarat al-hukm. Jadi Imam Tirmizi menghukumi ke hadis-hadisnya di jami'nya tidak keluar dari tujuh istilah. Tidak keluar dari tujuh alfaz ketika menghukumi. Yang pertama Hasan. Wa fi Terkadang beliau sebut ada hadis sahih dua. Yang ketiga gharib hadis hadisun gharib saja. Yang keempat hasanun sahih empat. Hasanun sahih ini kita sudah bahas kemarin. Yang kelima hasanun gharib. Yang keenam sahihun gharib. Yang ketujuh hasanun sahihun gharib. Sekarang dari tujuh ini apakah Imam Tirmizi di jami'nya hatta walau fil ilal di di pembahasan atau di akhir bab sekali di jami' beliau. Uh, itu pun beliau tidak mendefinisikan masing-masing dari tujuh ini. Yang beliau letak definisinya hanyalah ibarah atau qawli hasanun saja. Fakat. Maka kata beliau sini apa? Wa fi bandi. Wa innama waqa'a wa ta'rifu. innama waqa'a ala al-awwali faqat. Apa al-awwal di sini? Hasanun. Ibarah yang beliau mula sini yang beliau mulai dengannya di sini al hafiz hajar wa dhalika annahu yaqulu fi ba'd al ahadith hasan hanya ibarah hasan saja yang al imam at-tirmizi radhiyallahu ta'ala anhu meletakkan definisi untuknya atau untuk apa uh, uh, pada dari ibarah atau alfad yang ada dari tujuh ini dari tujuh alfad... yang kita sebutkan tadi wa ta'rifu inama waqa'a al-awwali faqad yaitu apa wa huwa al-hasan wa ibaratuhu turshidu ila dalika. Kata Al-Hafdun Hajar, ibarah beliau ketika beliau mentarifkan Hasan itu, tursidu. Memberikan isyarat, membuat kita memahami bahwasannya memang seperti itu. Ila dhalik. Bahwasannya yang beliau definisikan hanya Al-Hasan saja. Dhalik. Haythu qala fi akhir kitab, yaitu apa akhir kitab ini yang saya sebutkan tadi? Akhir kitab jami' beliau. Sunan Tirmidhi. Terus kata Mu'alik sini, uh, rahimahullah ta'ala. Kitab, fi kitabil ilal Bisa rujuk ke kitab al-ilal. Il bisa juga antum rujuk ke sunan al-tirmidhi. Ke akhir abu'ab. Hanya saja tentu itu matan. Kenapa ke ilal? Apa pentingnya di ilal? di syarhi al-ilal. Il syarhi Ibn Rajab al-Hambali ala ilal ini. Yang mana beliau Imam Tirmidhi situ mulai dengan sebagian dari qa'id hadithiyah. Kemudian beliau sebutkan hadis-hadis yang mu'allalah di sunannya. Tamam? Min syarhi bin Rajab wa'anzurhu li zaman ya silahkan dibuka e, untuk pembahasan ini khususnya pada ibarah yang al hafidh bin hajar akan sebutkan di sini walaupun mungkin al hafidh ada tasarruf dan perlu kita ketahui salah satu memang al hafidh amirul minin fil hadith bin hajar banyak dari istiqra yang ada walaupun naqis al hafidh tidak iltizam ketika melakukan naql naqlul ibarat dari selain beliau itu dengan nasnya Baik itu di Fathil Bari masalan atau di kitab-kitab yang lain lainnya termasuk di sini di Nuzha dan itu bisa dilihat dari ibarah Imam Tirmizi di sini ketika dibandingkan ke masdar aslinya. Begitu juga nanti ada ibarah Imam Syafi'i fi Ziyadat Tiqat. Beliau uh, Imam ibarah Imam Syafi'i fi Risalah. Tapi Imam Ibn Hajar Al-Asqalani tidak iltizam dengan uh, menukilkan nasu ibarah tersebut dengan uh, secara sempurna secara nas. Kata beliau sini unzu anzur li zaman li zaman wa ta'rif wa hadha yantabiqu 'ala al-Hasan li ghairihi. Dan ta'rif ta Imam Tirmizi yang akan kita baca ini kalau kita hmm, lakukan muqaranah dengan ta'rif ta mutaakhirin yang juga menjadi uh, yang menjadi panutan dalam tatbiq hadis dalam praktek ketika melakukan studi hadis Ta'arif Imam Tirmidhi di sini Di ilal itu sesuai dengan Hasanul Ghairihi Pada hari ini Atau pada zaman sekarang ini Yang sesuai dengan yang menjadi rujukan Yang digunakan ketika tatbik atau dirasa hadisnya. Ini ibarahnya Ini versi Ibn Hajar Atau sebagaimana yang dinukil Ibn Hajar Dari ilal itu Wa ma'kulna fi kitabina Intabih dengan ibarah kitabina Ini menunjukkan bahasanya Ini ibarah beliau khusus Atau definisi beliau khusus apa definisi al-hasan versi Imam Tirmizi artinya beliau tidak menukilkan dari siapapun Imam Tirmizi tidak menukilkan dari imam manapun hanya uh, melainkan Imam Tirmizi hanya mendefinisikan hasan di kitab beliau yaitu Jami dan versi beliau ijtihad beliau hasil atau buah afkar beliau min bana min banati afkar beliau Imam Tirmizi radhiyallahu anhu maka kunna fi kitabina hadithun hasan fa inna ma arad nabi isnadihi indana ini menguatkan ibarat indana ini dikuatkan oleh fi kitabina karena ada yang mengatakan bisa jadi yang dimaksud dengan indana di sini ada ahli hadis ihtimal itu qaim kemungkinan itu ada benar tapi al-hafiz Uh, yang difahami atau yang menjadi maslak madhab uh, yang difahami oleh al hafidh tidak demikian tidak di yang seperti yang didam, di, yang memahaminya bahwasanya yang dimaksud dengan endana di sini adalah ayat ahli hadis walaupun ihtimal itu ada kenapa karena korina kau lihi di sini kita bina itu menguatkan bahwasanya yang dimaksud dengan imam termedia ya, ibarah beliau sendiri dan di kitab jamaknya bukan ibaratul muhadithin yang uh, mendahului beliau tidak Syuf hadisun hasan in fa inna nabi husna isnadi yang saya maksud adalah husnul isnadnya husnul isnadnya kata imam imam tir imam tir midi kullu hadithin ini dia ini definisinya kullu hadithin hadis hasan adalah Kullu hadith indaman im Imam Tirmizi ada tiga qaid. Qaid pertama, kullu hadithin yuru la yakunu rawi muttahaman bil kadhib, bil kadib. Setiap hadis, hadis ini apa? Setiap sanad. Rawinya atau bisa juga hadis kenapa karena nanti yatimin wajhin akhar atau bisa dua-dua kullu -dua. hadisin yang diriwayatkan tidak ada di dalam sanadnya satu rawi pun yang mutahambil kadhib Mutahambil kadhib berarti dia apa yakzibu fi haditsin nas dia tidak berdusta pada hadis nabi melainkan se kedapatan dia pernah atau beberapa kali ber berdusta di dalam kehidupannya sehari-hari walaupun bukan pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini mutahmil kadzib. Ini hadisnya ini ketika Anda mendapatkan rawi seperti ini di isnad manapun maka hukumnya dhaif jiddan. Kalau di maratib jarra ta ta'dil itu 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 al akhir. Studi apa uh, posisinya. Sebelum adanya alfaz atau sebelum ibarah yang mengumpulkan ibarah al-wadda' ad-dajjal al-kadzab atau muntaha fil kadzib ila akhirih. Berarti kalau jangan ada mutahbil kadib, apa yang masuk? Masuklah contohnya mursal. Ini mansus di ba'di syuruh. Di ba'di syuruh. Jadi kalau ada contohnya di sanatnya, ini versi Imam media Di sanatnya itu uh, ada irsal. Yang ini status sanatnya, sanatnya mursal. Rafa'ahu tabi'i. Atau uh, Ada roi mukhtalid. Ini kan do'if semua ini. Irsal. ada ikhtilat ada tadlis juga ini kan dhaif juga kemudian ada mastur ada rawi diketahui ainnya tapi kita tidak mengetahui uh, apa namanya uh, halnya halnya dari segi dia majruh atau muaddal kita tidak ketahui ini kalau ada dalam sanad suatu hadis atau ada roy-roy seperti ini atau keadaan sanat itu seperti yang kita sebutkan Ini kan semua dhaif, tapi dhaifnya bukan syadid. Ini Hasan Hasan menurut Imam Tirmizi. Ketika ditahqiq dia adalah Hasan li ghairihi. Ketika terpenuhinya syarat syarat yang lain. Sebagaimana saya ati ini sekarang. Tamam? Apa kata beliau? Wa min ghairi wajhin nahwa dhalik. Ini qaid kedua. Indah siapa? Nur Iman Tirmidhi. Dilihatkan dari wajah akhir. Ada mutabi'nya. Tapi disyaratkan mutabi'nya ini harus harus apa? Nahwa dhalik. Ya'ni ya mithluhu. Status contohnya sama-sama mastur nih. Sanat ada masturnya. Kemudian sanat kedua ada masturnya. Jadi digabungin. Apa kata Iman Tirmidhi? Ini Hasan katanya. Tapi dengan syarat. Syarat ketiga. Atau apalagi yang nahwa dhalik. Mukhtalit plus mukhtalit. Ini Hasan. Tapi dengan ketika terpenuhi syarat ketiga contohnya uh, atau mudallis. plus mudallis. sudah begitu juga walayakunus syadan ini kait ketiga jadi ketika sanad itu walaupun dia do'if. tapi tidak sampai ke derajat Do'if jidan seperti an yakuna raw ada rawi mutahmil kadib atau yang sederajat dengan mutahmil kadib kemudian ada mutabiyahnya atau syahidnya yang statusnya tidak kurang dari yang mutabak alaih yang ketiga tidak syad Tidak ada mukhalafah Dengan tidak ada namanya e, Mukhalafah de, terhadap para a'imah Thiqat atau ma, Man huwa awthaq min Daripada e, rawi itu Rawi yang di itu Tidak ada uh, e, syudud Maka ini Hasan Kata siapa? Kata Iman Tirmidhi Sebagaimana fi ilalihi Fahuwa indana indana Entah bih, ini diulangi lagi oleh beliau. Jadi ada berapa ibarat? Fi kitabina, Arad Nabi Husna Isnadhi Indana. Kemudian, Fahuwa Indana Hadithun Hasan. Ini menunjukkan bahwasannya ta'arif ini khusus. Khusus untuk beliau. Dalam atau manhaj beliau, metode beliau dalam. Ini salah satu. Berarti dari sini kita simpulkan bahwasannya ini adalah satu metode beliau. Dalam penyusunan beliau, hadis-hadis di jama' di jami'nya. Jami'at Tirmidhi. Di sunan beliau. Yang yang kita kenal dengan sunan Tirmidhi. Ini adalah salah satu manhaj atau metode al Imam Tirmizi dalam uh, tadwin sunannya. Sama seperti contohnya Al Imam Ibn Hajar fi Taqrib at ketika uh, menghukumi para ruwah dengan ibarah tertentu itu uh, secara tahqiq itu jangan kita ambil secara mutlak hukum Hajar, Imam Tirmizi uh, Imam Ibn Hajar fi Taqrib. Karena kenapa? Karena hukum beliau ke ba'du ruwah atau ruah di dalam takrib itu secara umum itu khusus untuk kitab itu. Dengan bukti contohnya Al Imam Waqidi beliau hukumi di takrib matruk. Tapi uh, tidak bisa kita ambil kita hukumi uh, Al Imam Al Waqidi matruk secara mutlak. Jadi harus ada yang namanya studi secara meluas, secara mendetail. Dan itu di memang ada, memang ada sudah dilakukan oleh Ba'adul Muta'akhirin bahkan bahkan Ba'adul Mu'asirin Di antaranya ada bahsun muhim mengenai Imam Waqidi saja Bahwasanya e, halah beliau itu se seharusnya Hasan Silakan dilihat di Fiqwa'in di, di Umil Hadith Bisa isti'anah isti dengan uh, Fihris yang disusun oleh Syekh Abdul Fattah Abu Udah di Qaid Fiqwa'in Umil Hadith Hanwi Tamam itu istitrat Kemudian kita lanjutkan Fa'urifa bihada Jadi beliau sudah jawab Sudah jawab iskal itu sudah jawab i'tirad yang ada mengenai hadis hasanun gharibun la na'rifuhu na illa min hadzal wajh Kemudian apa kata Al Hafiz radhiyallahu anhu faruf fa'urfa bi hadza annahu inna ma'rufa ma alladhi yaqulu fi hasanun faqat jadi kita atau diketahui dari ini bahwasanya yang beliau definisikan hanyalah hasanun uh, saja Amma ma yaqulu fi hasan usai aw hasan gharib aw hasan usai gharib falam lam yu'arid ala ta'rif kama lam yu'arid ala ta'rif ma yaqulu fi sahih faqat aw gharib faqat adapun yang lainnya dari yang tujuh itu tadi satu pun beliau tidak uh, definisikan arti taarid al-iqama alai hmm. fa lam yuqim ala at-ta'rif bihi artinya beliau tidak sampai ke situ tidak sampai tidak sampai ke derajat itu untuk apa untuk mendefinisikan istilah-istilah itu Tanpa sebab atau ada sebab? Ada sebab. Jawabannya ada sebab. Ini beliau akan sebutkan. wa wakannahu taraka dzalika. Ini pertanyaannya kan? Ini kenapa? Kenapa yang ditarifkan hanya Hasan saja yang lain tidak? Ini Al-Imam e, Ibnu Hajar coba. Beliau, walaupun beliau taraduk di sini, taraduk di sini tapi semua aujuh yang beberapa aujuh atau beberapa ihtimal yang beliau sebut itu wajih, mutajih. Beliau bilang wa kanu tarakadzalika kenapa beliau tak Imam Tirmizi tidak menta'rif ibarat-ibarat itu tarakadzalika istighna'an istighna'an enggak perlu tidak ada haja kenapa istigh استغ... eh, enggak perlu kenapa yastagni dari pendefinisian ibarat-ibarat itu li syuhratihi 'inda ahli al-fan karena sudah ma'ruf sudah di sudah tidak asing oleh mereka 'inda ahli al-fan yakni 'inda al-muhaddithin tamam Waktu surah ada ta'rif memiakulu fi kitab Kenapa hanya yang ditarifkan Hasan saja? Imma li ini jawabannya. Bisa jadi karena gumudih. Arti apa gumud? Khafa. Kenapa? Karena bisa jadi ini kan ini kan Imam Tirmidhi tentunya itu siapapun musonif akan melakukan tasnif itu berdasarkan zaman mereka. Jadi Imam Tirmidhi lihat ini di zaman saya. Ibarah-ibarah ini sudah enggak asing. Yang asing itu hanya ibarah hasan. Hasan itu yang asing. Imma li gumudhi. Bisa jadikan gumud artinya khafa, orang tidak tahu karena ini ibarah baru. Wa imma karena istilah jadid. Sebenarnya gumud istilah jadid juga ada irtibat atau ketika kita tidak jadikan antara kedua ta'alil ini irtibat, li gumud ya walaupun dia sudah ma'ruf tapi masih ada uh, nikash yang panjang berkepanjangan. Jadi tidak keluar dari gumud ke wuduh. Tamam? Jadi bisa jadi karena rumutnya. Atau karena ini ada istilah bah, baru. Waladika qay walidhalika oleh kata Ibnu Hajar oleh karenanya qayyadahu biqaulihi indana. Oleh karena itu beliau Imam Tirmizi mentaqidkan ibarah uh, ta'arif atau definisi hasan ini dengan ucapan beliau indana menurut kami. Walam yansibhu ila ahli hadis kama fa'ala al-Khattabi berbeda dengan Imam al-Khattabi yang beliau lakukan di Ma'alim Sunan al bin Muhammad Abu Sulaiman Al-Khathabi Al-Busti wafat tahun 388. Beliau juga punya definisi tertentu tentunya ini datang ya tibadaman setelah Imam Tirmizi 388 wafatnya. Imam Tirmizi 279. Beliau juga mendefinisikan hadis uh, Hasan ketika uh, beliau mensyarah Mukhtasar Sunan Abi Daud di kitab beliau uh, Ma'alim sunan Beliau menisbahkan ke ahlil hadis tapi Imam Tirmizi tidak menisbahkan tersebut. Tamam? Itu perbedaan antara definisi uh, pada kedua imam ini. Wa bi hadha taqrir dengan taqrir ini yang dafi'u telah terjawablah, telah tertolaklah, tertolak banyak dari iradat, iradat artinya itiradat atau kritikan-kritikan yang pembahasan atau perbincangan padanya itu sangat panjang. Talal bahthu fiha. Walam yusfir wajhu tajwid taj dan tidak apa namanya lam yang kasyaf lam yusfirati lam yang kasyaf tidak terbuka tidak nampak wajhu tawjihha tidak nampak uh, uh, yang mana yang benar dari mereka-mereka yang sudah mencoba untuk mencari solusinya tapi lam yang kasyaf juga fa lilahi alhamdulillah di sini al-imam al-Hajar tahaddutsan bin ni'mah kata beliau fa lilahi alhamdulillah soalnya ini adalah ini tahqiq saya katanya Falillahil hamdu. Alama alham. Ini adalah ilham. Allah mengilhamkan ini kepada saya katanya. Dan Allah ini apa namanya? ilham dan ta'lim dari Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah bisa jadi ini ilmu ladunni. Tamam? Wa rawiha. Jadi dengan demikian kita sudah selesai membahas mengenai al-haditsul hasan secara khusus. Tamam? Pembahasan ini ditutup dengan hadisun hasanun gharib. La na'rifu illa mi min hadzal wajh. Hasanun gharib. Tamam. Kita sekarang pindah ke pembahasan baru namanya ziyadatul thiqah. Wa ziyadatur rawiha. Wa ziyadatur rawihima. Tapi sekarang sebelum itu ini setengah jam. Uh, perlu kita ketahui apa kaitan atau hubungan antara uh, sahih dan hasan dengan pembahasan ziyadatul thiqah. Apa kaitannya? Kaitannya Tentunya ada Fiqah Hadis yang rijalnya Hadis suhi Hadis hasan Atau suatu sanad Yang semua rijalnya itu fiqat Suhi Atau fiqat kecuali satu orang Dia di bawah fiqah Artinya apa? Fiqah di sini tidak sempurna seperti Fiqatnya hadis yang suhi Ini semua thiqah. Yutlaq ala bi anna thiqah. Itu kaitannya. Karena kita baru membahas mengenai hadis sahih dan hasan. Di sini ziyadat thiqah. Ruahnya. Ruah hadis sahih itu namanya apa? Thiqah. Atau di dihukumnya apa? Thiqah. Begitu juga hadis hasan. Secara garis besar. Walaupun tidak semua sanad ini penting. Tidak semua sanad yang antum dapati ketika studi isnad. Semua rijalnya thiqah. Tidak mesti isnadnya sahih. Kenapa? Karena bisa jadi walaupun mereka semua thiqah tapi ada mudallis. Tamam? Thiqah tapi mudallis, ya. dan ada an an'anah. Mudallis ini yu'anin. Apalagi kalau dia di martabah 3 atau 4. Tidak ada ta'arud, bisa jadi dia thiqah tapi apa? Yu'anin atau mudallis tapi ada an an'anah, bukan iswara bisa mak. Ini sanad enggak bisa dihukumi sahih atau semua rijalnya thiqat tapi uh, ada irsal. Tamam. Semua rijalnya thiqat tapi ada inqita' zahir. Ini lebih parah. Jadi tidak bisa, tidak bisa jadi panutan. Uh, Qaul ba'd ulama mengatakan Wa rijaluhu thiqat. Itu bukanlah hukum final. Tamam? Harus dicari adakah inqita'? U? Adakah tadlis? Adakah irsal? Atau adalah adakah ta'arud? bisa jadi atau ada syudud semuanya thiqah tapi ini syad bukankah syar itu mukhalaf tu thiqah man wa minhu jadi intibah sini perlu saya tanbih dan pengalaman mengatakan memang seperti itu ketika antum cek kutubul aimah tidak semuanya hadis atau sanad yang rijalnya thiqat itu harus sah sahih sama halnya seperti huffaz kalau dilihat tabaqatul huffaz itu tidak mereka semuanya itu uh, mempunyai kamaliat dalam uh, syurut rujar wa ta'adi apa pada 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 adalah atau pada dhab ada maqal fihim tamam kata beliau wa ziyadatu rawihima ini masuk pada pembahasan ziyadatu thiqah rawihima ay al-rawi sahih wal hasan maqbulah hukumnya apa maqbulah diterima tidak maqbulah ya diterima arti maqbulah di sini artinya tidak ditolak tidak mardud artinya masuklah di sini maqbulah apa yu'mal bihi atau la yu'mal bihi dalam bahasa lain atau dalam artian uh, bisa jadi uh, ma, atau masuklah dalam istilah makbul ini apa at tawakuf jadi ketika antum jumpai ziyadatu thiqah tapi antum tawakuf ini tidak ada tanafi dengan ibaratihi makbul bukan arti ketika tawakuf dia ghairu makbul dia makbul tapi la yu'mal jadi tawakuf masuk di dalam apa kabul yang keluar dari ibarah Makbul apa? Mardud. Tamam mardud yakni marjuh artinya uh, sudah pasti tidak la yu'mal bihi. Ini tentunya indal muhadditsin. Tamam. Tapi dengan syarat ziyatu siqa ini siqahnya mimman yuhtajju bihi. Tamam. Kama sayati wa malam ini syaratnya. Kapan diterima ziyatu siqa malam taqa munafiyatan liwayati man huwa awthaq minhu mimma lam yadhkur tilka ziyadah. Siqah? Selagi ziyadah tersebut tidak menafikan riwayah uh, yang lebih thiqah dari yang ada padanya ziyadah ini. Seperti ini contohnya. Ada dua sanad. Semuanya ini ini uh, sanad seorang thiqah dan ini juga sanad seorang thiqah, dua-duanya. Yang pertama thiqah kan, kita sepakat dua-duanya thiqah. Ada ziyadah, baik pada matan ada atau pada saat, nah, Yang kedua enggak ada. Akan tetapi ziyadah yang ada pada yang pertama ini uh, menafikan menafikan hadis orang kedua ini. Jadi ada kontradiksi. Akan tetapi orang kedua ini awfaq. Lebih kuat dari yang pertama. Di sini ziyadatu siqah pada yang pertama ini tidak diteri. Nah, kenapa? Karena dia menafikan riwayah yang lebih kuat dari dia. Zaid dan Amr. Zaid di bawah Amr statusnya. Zaid ada ziyadah. Amr enggak ada ziyadah. Tapi ziyadahnya Zaid menafikan hadisnya siapa? Amr. Sehingga kita buang Amr. Enggak mungkin jadi di sini enggak diterima ziyadahnya. Ziyadahnya Zaid. Kenapa? Karena dia menafikan ziyadah Amr. Sedangkan Amr ini lebih kuat, lebih awthak. Atau awthak daripada Zaid. Ini maksud daripada Ibarah Al-Habdun Al Hajar. Kita hanya apa, hanya setengah jam untuk berbicara mengenai ziyadah siqat. Walaupun ini panjang, saya akan... Ini harus kita selesaikan untuk ziyadah siqat dalam setengah jam. Jadi ini kita akan press insyaAllah. Enggak, enggak ada tawasul. Kenapa di sini uh, ta'lil ta kan? Tapi di sini ta'lil ta surahnya bisa jadi dibilang kenapa ta'lil ta atau kenapa ziyadat siqa itu makbulah bi syurut? Itu mahmal pertama dalam memahami ta'bir ini li anna ziyad fi qawli li anna ziyad atau bisa dipahami ini adalah taksim. Imam Nuh Hajar mulai mentaksim ziyadat siqat kepada beberapa bagian. Dia akan membagikan kepada dua bagian. Membagi ziyadat siqat kepada dua bagian. Li anna ziyadata imma an takuna la tanafi la tanafi bainaha wa bain riwayat man lam yadhkurha fa hadi taqbalu mutlaqan karena ziyadah itu bisa jadi yang pertama jadi pembagian ziyadah yang pertama adalah dia tidak ada tanafi sanad zaid sanad amr zaid ada ziyadah amr enggak ada dan ziyadah yang ada pada zaid tidak menafikan apa yang ada pada amr baik di sana atau matan jadi ziyadah zaid diterima atau tidak jawabannya ziyadah zaid diterima diterima. Kenapa? Karena dia tidak ada mena tidak menafikan. Artinya kedua sanad ini tidak tana, tidak ada tanafi, tidak ada saling naf antara mereka, antara mereka atau antara keduanya. La tanafi bainahu bain riwayat man lam yadhkura fa hadha tuqbalu mutlaqan. Ini bagian pertama. Ini qism awal untuk apa? Untuk ziyadati thiqah. Karena fi hukmi al hadis al mustaqil. Kenapa ziyadatu al thiqah ketika tidak menafikan uh, menafikan malam yazid yang tidak ada tambahan tidak ada ziyadah kenapa diterima karena ziyadahnya ini uh, hukumnya sama dengan hadis mustaqil sudah seperti hadis baru jadi seolah-olah sanadnya zaid atau hadisnya zaid dengan hadis amr sudah menjadi sudah dua hadis sudah yang tadinya diperkirakan atau dia diperkirakan ini adalah satu hadis hanya saja ini tambahan sekarang menjadi hadis baru Karena dia mendatangkan hukum baru baik dari sanad atau ma matan. Karena fi hukm al-hadits al-mustaqil alladhi yanfarid bi thiqah. Hmm. Mustaqil yang mana si siqah yaitu zaid itu yang farid dengan ziyadah itu. Makanya diterima. Tamam? Kita terima keduanya. Kita terima yang ada ziyadah itu tidak di ziyadah. Ziyadah. Karena tidak ada tanafi antara duanya. Wala yarwihi an shaykhihi ghairuhu. Tamam. Wa imma ini taksim atau pembagian kedua untuk ziyadah tithiqah an takuna munafiatan bihaythu yalzamu min qabuliha raddu riwayat al-ukhra di sini dia eee, mana artinya yang kedua bahasanya bahasanya ziyadah itu menafikan ziyadah menafikan riwayat yang kedua riwayat amr bihaythu yalzamu min qabuliha kalau kita terima qabul atau kita terima hadisnya zaid maka kita akan membuang hadisnya amr ketika ini apa yang atau apa hukumnya apa hukum ziyadah thiqah di sini ini hukumnya fahadhi allati yaqa tarjih bainaha. Di sini baru kita tarjih. Wa baina mu'aridihya. Fayaqbalu rajih. Keti, uh, di sini kita kita kan harus mentarjih. Untuk mentarjih kita harus gunakan yang namanya qara ini tarjih. Ketika kita sudah gunakan qara ini tarjih, kita sudah sampai pada satu natijah yang rajih itu yang di yuqbal. Yang marjuh tidak makbul. Atau mu'alik di sini, arti ziyadat fiqah adalah Ma yatafarudu bi fiqah fi riwayat al-hadis min lafzu au jumlah fil matn au sanad Hadis yang tafarud padanya seorang fiqah dalam riwayatkan hadis baik. Tafarud itu pada satu lafad atau pada satu jumlah atau pada matan atau pada sanat. Walkamu atinna musunif fi ziyadatul matn. Adapun yang dibahas oleh musunif bin Hajar adalah fokus kepada ziyadatul matni. Di sini al-muallik Syekh Nur menambahkan uh, satu qism akhir yaitu al qism thalith al qism salis pembagian kedua untuk eh, pembagian ketiga untuk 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 ziyadat thiqah tapi sebelumnya kita sudah masuk kita sudah bicara kita sudah bacakan kedua taksim dari Ibnu Abdul Hajar ee, ada mukhal, tidak ada mukhalafah maka tuqbal mutlaqan yang kedua ada mukhalafah maka kita harus tarjih menggunakan qara ini tarjih yang rajih itu yang qbal yang ketiga ada mukhalafah min wajhin min wajhin tidak ada mukhalafah min wajhain. Maknanya dari maknanya ada aspek mukhalafahnya atau ada unsur mukhalafahnya dan ada juga uh, unsur yang tidak ada mukhalafahnya. Dalam atau dengan ibarah lain ada mukhalafah min ba'dil wajh. Contohnya seperti hadis ini mukhalafah pada matan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis uh, Abu Malik al ashjai Tamam? Itu uh, bunyi matanya seperti ini. Ju'ilat lana'l ardu atau ju'ilat liya'l ardu fahuran. Tamam. Dua, dua, tiga. Fahuran. Empat, dua, tiga. Wajul alan al ardu kul masjidan, masjid dan watahuran. Wajul alat tahuran. Ini ya hadis Imam Muslim. Syahidnya pada kaulih turbatuha. Hadis ini diraikan oleh Abu Malik al Asjai dan beliau tafarud dalam tambahan atau dalam lafzah turbatuha. Dalam riwayat lain tidak ada lafzah ini. Di sini terletak pada hadal khilaf khilaf aima fuqaha. Di sini syafi'iyah mengambil bahasanya Uh, tidak boleh bertayamum kecuali dengan turab sedangkan yang lainnya Imam Malik Abu Hanifah membolehkan bertayamum dengan bagian apa saja dari turab baik itu kerikil atau batu sokroh batu besar yang jelas bagian dari turab ini uh, konsekuensi atau resik atau maytaratab dari khilaf antara uh, dalam dalam pembahasan ziyadatul fiqh ini ada salah satu risalah doktorah di Jami' Ummul quran namanya Ziyadatul Thiqah wa Mauqiful muhadithin wal Fuqaha minha. Ini Ziyad doktorah. Ini bahis ketika hadir suatu majlis mustalah hadis di apa? Inda ba'd beliau menyebutkan Syekh Ahmad Azul Az Ahmad Nur Saif menyebutkan pembahasan ini belum ada yang menulis atau yang membahasnya dalam satu pembahasan yang Uh, Muhakkak pembahasan yang apa namanya yang yang luas dengan secara tatbik mungkin secara naszoriat memang banyak ini semua di kitab mustalah hadis dibahas tapi tidak kita tidak sampai karena masalah ini adalah mas permasalahan yang dakik sama dakiknya dengan hadis muallalah karena kalau antum bahas hadis-hadis yang muall di situ masuk dia hadis-hadis uh, yang mu'allah itu bisa jadi ta'alil itu karena adanya ziyadatu thiqah baik pada matan atau pada sanad. Jadi sebenarnya pembahasan ini bahkan Al-Hafiz sini tidak banyak memberikan contoh untuk pembahasan ini. Jadi pembahasan ini adalah pembahasan yang daqiq bisa masuk di dalamnya al-mu'al al, atau masuk dalamnya juga syudzul masuk dalamnya al-mazid fi mutasilil asani tapi semua itu berbeda. Di anna ziyada iman takuna tabi tamam kuda kemudian najwa syahro anjamin min al ulama itu tadi apa hukumnya apa diterima tapi apa bisurut bisar kemudian al hafidh ingin uh, menyampaikan kepada kita bahwasanya ada sebagian ulama yang mengitlakkan menerimanya secara mutlak jadi setiap ziarah tu pasti diterima secara mutlak tanpa syarat tapi ini berbahaya kenapa Karena ini akan membuat uh, kita menerima hadis asyad. As sebagaimana yang kita akan bahas di sini. Syarh an jam'in min ulama al-qaul bi qabuli ziyadah mutlaqan min ghairi tafsil. Diterima hadis ziyadah tafaqas secara mutlak tanpa tafsil. Wa la ta'atta dhalik. La ta la ta'atta artinya la yastaqim dhalik. Ini tidak mungkin. Dhalik artinya apa? Al-itlaq min ghairi tafsil. Tidak mungkin kita terima hal ini. Kalau kita ngikutin manhajnya siapa? Muhaddisin. Tariq di sini mana manhaj muhaddisin. Yang mana muhaddisin yang mensyaratkan pada hadis sahih pembahasan sebelumnya syuruh hadis sahih yang kelima adalah min ghairi syudud la illa ala yakuna syadun thumma yufsirun syudud bagi mereka yang mensyarahkan hadis sahih tidak boleh syad tidak sesuai ketika atau tidak lah apa namanya menerima ziyadat tilkhusara mutlak tidak bisa diterima kemudian mereka juga mentafsirkan syudud itu apa syudud bagi mereka atau bagi mereka yaitu para muhaddisin itu suzuz menurut mereka adalah mukhalafatu thiqam man huwa authaq minhu atau athiqat terus dia juga yang menerima ziyadah thiqah ini kan ada ta'arud wal ajab mimman aghfala dhalik yang lebih anehnya lagi Tamim Hajar yang apa namanya yang enggak peduli dengan hal itu minhum dari muhaddisin tersebut yang mensyaratkan hadis sahih harus apa jangan ada syudzud kemudian dia mendefinisikan syudz itu mukhalafatu thiqah au man huwa authaq minhu Ajabnya dia i'tiraf bi syirat intifai syudud fi hadith sahih. Dia mengakui jangan ada hadis syad atau jangan ada syudud pada sanad supaya jadi sahih. Tapi dia juga yang mengambil ziyadatul thiqah secara mutlak. Padahal kalau itu dilakukan berarti dia secara tidak langsung dia juga menerima syad. Tamam? hadil hadith saya wa hasan. Karena dia hasan juga disyaratkan apa? ada miyat asyudud wal manqul dan yang kita terima daripada aimah hadis mutaqaddimin Abdurrahman bin Mahdi Yahya al-Qattan Ahmad bin Hanbal Yahya bin Ma'in Ali bin al-Madini wa Bukhari Abu, Abu Zur'ah bi Hatim wa Nasa'i wa Darqani Gharib semua ini kata Ibnu Hajar mereka i'tibar melakukan i'tibar tarjih fi ma ta'alluq bi ziyadah artinya mereka tidak menerima mereka para imam ini tidak menerima hadis ziyadah atau ziyadat tsiqah secara mutlak mereka yang mereka lakukan adalah tarjih ketika mereka dapat ziyadat thiqah mereka tarjih berdasarkan qara ini tarjih yang ada makanya pada risalah yang saya sebutkan tadi al bahith menyatakan bahwasanya al tahqiq sebenarnya al mu'tamad bahwasanya uh, ziyadat thiqah itu tidak bisa dihukumi secara hukmin kulli secara teori jadi Eh, di sini eh, kita tidak bisa iktifak dengan eh, hukum secara teori saja harus langsung cek kepada apa namanya tatbik makanya al-bahith di situ di kitab tersebut di, di salah doktorah itu eh, melakukan nazariyat sebelumnya kemudian syahidnya atau fokusnya adalah di tatbik beliau ambil 75 hadis yang beliau tatbik yang beliau study dari kutub sitah dari kutub sitah beliau ambil 75 hadis dan beliau lakukan situ takhrij muasa kemudian dirosa kemudian ada yang namanya tarjih di antara ziyadah tiqat itu yang apakah ziyadah ini diterima atau tidak jadi itu kembali kepada per hadis jadi tidak bisa kita ikhtifak dengan kalam ulama di mukutum ulumil hadis bahwasanya ziyadah tiqat itu tukbal mutlaqa tukbal bisyuru tukbal kata enggak silakan itu kalau mau dihafal tapi seorang hadis atau seorang bahis hadisi harus menyadari bahwasanya untuk menghukumi ziyadatul thiqah tidak bisa hanya berkecukupan dengan nazariyat, harus rujuk pada tatbik yang ada saya rasa memang risalah ini ee, jadir layak untuk dijadikan re, apa referensi untuk mengetahui apa yang terjadi pada hadis-hadis yang pada hadis masing-masing hadis itu khususnya yang 75 itu tadi yang di risalah itu coba dicek ee, kapan ziyadatul thiqah diterima kapan tidak diterima karena al ibrah di situ adalah apa al qarain Al-Qara, Al-Qara'in. Qarinatu tarjih yang ada. Saya kata beliau di sini apa? Wa ghairihim, Yani dari Imam Ibn Mahdi tadi sampai Imam Daruqtuni. Semua mere mereka itu, dan bahkan selain mereka juga yang tidak disebut di sini, mereka mengiktibar tarjih pada apa-apa yang berkaitan dengan ziyadah. Wa ghairi ziyadah. Wa la yu'arafu an ahadin minhum. Itulaku kabuli ziyadah. Saya tidak tahu di antara mereka yang mengitlakkan, yang menerima ziyadah tu thiqah secara mutlak. تمام tamam. qabul ziyadah jadi al hafidh di sini ingin uh, melakukan kritik kritikus kepada mereka yang menerima Ziyadatul thiqah secara mutlak karena ini berbahaya apalagi uh, sebagian mu'asirin sebagaimana disebutkan oleh uh, Muallik di sini ada sebagian mu'asirin beliau dapatkan yang sebagian mu'asirin ini terperdaya dengan ungkapan al khatibil baghdadi mereka jadikan itu pegangan kemudian setiap jumpa Ziyadatul thiqah dia ambil secara mutlak kemudian mereka juga intisab dengan Ibn Hazm atau suka dengan manhajnya Ibn Hazm yakni Zahiri ada saja setiap ada saja ziyadatu thiqah diambil kemudian diamalkan ini kan berbahaya karena di situ akan masuk uh, syad kemudian akan diterima mausul pada rajihnya mungkin mursal ila akhirih kemudian apa, kata beliau di sini Ibn Hajar wa a'jabu min dhalika yang lebih anehnya lagi itlaqu kathir min asy Ini ini insaf beliau beliau syafi'i al-madzhab tapi dia tidak lupa ketika memang harus dikritik tapi kritik itu ilmi dengan niat untuk membangun. Banyak dari Syafi'i Bukan Imam Syafi'i. Syafi'i pengukit mazhab Syafi'i. Al-qaul bi qabuli ziyadat thiqah. Banyak di antara mereka yang uh, menerima ziyadatul thiqah. Secara mutlak, itlaq. Tamam? Tapi yang dimaksud di sini siapa? Al-usuliyin minhum. Bukan semua. Al-usuliyin min an, min min Syafi'i karena pembahasan ziyadatu thiqah sebagaimana di disalah yang saya sebutkan tadi sebenarnya ini bukan pembahasan muhaddisin saja apalagi ini berkaitan dengan juga dengan matan dan memang kesannya ada kepada ikhtilaf fuqaha dalam menghukumi ba'dil masail fiqhiyah atau kathir dari masail fiqhiyah seperti tayammum itu tadi Usuliun juga membahas, para fuqah juga membahas, para muhadisin juga membahas. Dan ini bahasan ini kuat di usulin. Bahkan beliau sebutkan di situ Al-Bahith. Di situ beberapa kitab usuliyah yang membahas atau menyebutkan pembahasan ini di kitab kutub-kutub usuliyah mereka. Ma'ana nas Syafi'i يدل على غير ذلك. Padahal nas Syafi'i Imam Syafi'i sendiri di risalah tidak seperti itu kata beliau. فإنه قال أكنابا كان إمام شافعي دي رسالة في أثناء كلامي على ما يعتبر به حل روي في ضبط ما نصه كتب اليوم دي رسالة إمام شافعي ويكون أي الروي إذا شرك أهدا من الحفاظ لم يخالفه نتي إبارة إني إبارة كان كان من شافعي إني كان كان لابن حجر فإن خالف فوجد حديث أنقص وكان في ذلك دليل على صحة مخرج حديثه وما تخالف ما وصفت أضر ذلك بهديثي انتهى كلامه يعني كلام إمام شافعي intakalam wa muqtada annahu idza khalafa fawjidahu fawjida kata Imam Ibnu Hajar ketika mengomentari atau menjelaskan ibarah Imam Syafi'i fi risalah wa muqtada konsekuensinya adalah bahwasanya kalau seorang rawi Ikutkan seorang rawi meriwayatkan suatu hadis dan juga para thiqat juga para hufad juga meriwayatkan hadis yang sama Kapan kita terima seorang hadis seorang rawi ini? Jangan dia mukhalaf, mukhalif mereka dengan ziyada atau dengan nuksan. Ini maksud kalau Imam Syafi'i. Itu anu idha khalafa fawujidah hadithu. Kalau kita dapatkan hadis Zaid ini. Dan Hufaz juga meriwayatkan hadis yang sama. Hadithu Azziyad. Eh, tahu-tahu hadis Zaid ini ada tambahan di situ. Maka tambahan si Zaid ini berbahaya. Artinya apa? Kita tolak. Azziyad. Adhara dhalika bihadisi. Karena para Hufaz saja tidak ada tambahan ini. Kenapa Zaid ada? Fadalla ala anna ziyarat al-adl indahu la yalzam qabuluhu mutlaqan. Di sini kata Imam Ibnu Hajar berarti menurut Imam Syafi'i tidak selamanya ziyadah seorang adil atau seorang thiqah yang mana Zaid ini dia adil dan thiqah tidak selamanya diterima. Bisa jadi ditolak kapan? Ketika itu terjadi. Hufaz meriwayatkan dengan yang sama ya tahu Zaid itu apa? Ada tambahan. Syuf. La yalzam qabuluhu mutlaqan. Wa innamatuqbalu min al

angkas daripada hadis man khalafahu minal hufad. Tamam? Dan Imam Syafi'i menjadikan nuqsan hadar rawi minal hadis Ada lafaz yang tidak ada pada rawi ini. Ada pada hafiz seorang hufad atau ba'adul hufad. Dalilan menunjukkan si si rawi ini ketika dia meriwayatkan hadis. Tapi ada lafaz yang kurang. Sedangkan hafiz yang lain ada tambahan. Sempurna. Menunjukkan si rawi ini, Zaid ini, sahih riwayatnya sahih. Kenapa? Ini karena itu ketika dia meriwayatkan dengan ibarah yang kurang sedangkan yang lainnya meriwayatkan dengan ibarah yang sempurna, ini menunjukkan bahwasanya si menunjukkan bahwasanya siapa ini? Zaid ini tahri. Tahri ini apa? E, uh, Istamala talabu ma huwa ahra bil isti'mal fi ghalib dhon ay ajdaru akhla. At-tahri artinya berarti dia dalam meriwayatkan hadis dia selalu mencari Uh, atau mencari riwayat yang paling kuat yang paling layak untuk diriwayatkan wa ja'ala ma 'adadhalika mudirron selain itu kata Ibnu Hajar dalam memahami barah Imam Syafi'i ma'adadhalika mudiran bihadisi kalau dia ada tambahan eh yang lain enggak ada tambahan berarti itu membahayakan hadisnya kita tolak hadisnya mudiran bihadisi fa dakhalat fihi ziyada masuk dalamnya ziyadah. Yang lain tidak ada tambahan. Dia sendiri yang ada ziyadah. Ini kan mudir. Sehingga kita tolak hadisnya. Kalau kanan indahu Jadi kesimpulannya kata Ibn Hajar. Kalaulah bagi Imam Syafi'i saja. Indahu makbulah mutlaqan. Kalau memang Imam Syafi'i menerima ziyadah tu thiqah secara mutlak. Lam takun mudirah bisah Otomatis orang yang seperti ini lam tadur. Padahal dia ada ziyadah. Bah, <laughs> tapi sebaliknya bahkan. Imam Syafi'i menyatakan kalau dia ada ziyadah bahkan ber berbahaya. Karena hufaz enggak enggak ada ziyadah. Kenapa ini ba'du syafi'iyah itu uh, mereka berpendapat bahwasanya setiap apa namanya ziyadah tsiqa itu diterima secara mutlak. Jadi ini kan menunjukkan uh, kafir kathir dari syafi'iyah itu tidak sependapat atau tidak sama dengan imam mereka Imam Syafi'i sebagaimana di uh, ibarah beliau sini di risalah. Wallahu alam. Jadi itu pembahasan singkat walaupun uh, apa namanya? singkat untuk ziyadah tsiqat ziadatut tsiqah kalau memang ada waktu bisa dibaca itu risalah uh, yang saya sebutkan tadi walaupun fil mustaqbal Kerana itu risalah muhimmah dan banyak bahkan muasirin atau mutaakhirin yang membahas pembahasan khusus untuk uh, ziadatut tsiqah jadi antaranya ada pembahasan lain latifah min ba'ab ulama al-azhar masa mengenai ziadatut tsiqah uh, yang khusus pada sahih muslim pada sahih muslim dan وغيرها min min ar-rusail atau dari Abahath mengenai زيادة الثقات. Wallahu di sini apa ni? Saya cuba. Di sini ada soal-soal. Tamam, soal. Apakah perbezaan fann antara yang ini? tentang syarat-syarat hadis sahih. Az-Zahir ada perbedaan kan Imam Syafi'i, Imam uh, artinya uh, Imam Imam Bukhari uh, syarat hadis sahih syarat beliau uh, untuk hadis sahih khususnya di Jami' sahihnya itu lebih ketat uh, walaupun kita bilang itu bukan karena ini khilaf apakah beliau benar-benar mensyaratkan atau iltizam. Imam Ibnu Katsir di, di, di al Hadis bilang itu hanya iltizam. Imam Bukhari ini juga beliau tidak mensyaratkan tapi ada yang bilang yang lain ya beliau mensyaratkan sendiri bahkan imam syekh Muhammad Awamah sudah menjelaskan apakah memang imam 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 Soh, Imam Bukhari mensyaratkan harus adanya apa namanya uh, liqa antara kedua rawi sehingga dihukumi ittisal atau itu itu syarat tatqarina Imam Syekh Muhammad Awamah telah melakukan tahqiq untuk di situ ada di satu risalah beliau risalah satu kitab itu ada dua risalah pertama mengenai hal itu Al-liqa baina ruwain yang kedua mengenai mursal. Silakan dirujuk di situ. Tapi itu intinya di situ uh, ada pembahasan mengenai syarat Imam Bukhari walaupun tidak semua. Ada kitab yang lain pembahasan beberapa tiga atau dua bahasa sebelumnya saya sudah menjelaskan masalah ini. Mengenai ketika kita membahas film Fadalah baina suhiha'in. Silakan dirujuk di situ. Rincian saya di situ dengan saya nukilkan ke beberapa kutub. Sedangkan Imam tirmidzi tidak seperti itu. Tidak ada Bahkan di bawah Imam Muslim. Imam Muslim dari segi apa namanya? Imam Muslim kan tidak mensyaratkan ahlus sunnah liqa tapi cukup imkanul liqa. Dari segi muasar. Tamam, itu perbedaannya. Salah satu perbedaan yang mencolok. Apakah Ziyad Syuqa dapat untuk beristimbat hukum jika dia dianggap sebagai syudud. Tidak. Jadi kan dibilang di sini. Ziyadatul thiqah ada. Ini thiqah. Kita enggak bercerita mengenai dhaif. Thiqah. Ini thiqah juga. Tapi yang kedua ini ausaq. Ini thiqah Zaid namanya. Ada ziyadah. Tamam? Ada ziyadah. Dan yang kedua ini Amr. Tapi dia ausaq. Makanya Imam Nuhajar kini sini kan sudah bilang. Di situ bahayanya ketika menerima ziyadat fiqah secara mutlak. Kenapa? Kalau itu kenapa? Jawabannya karena kalau itu dilakukan berarti Anda menerima hadis syadz. Sedangkan kita al mu'tamad hadis syadz itu dhaif walaupun uh, itu riwayat seorang fiqah. Kenapa dhaif? Kenapa tidak diterima? Kenapa marud? Karena dia mukhalif al awsaq atau mukhalif al fiqah Jadi jawabannya Ziyadatu thiqah tidak bisa digunakan untuk beristimbat hukum kalau itu dianggap sebagai syudud. Itu alal mu'tamad. Tapi saya tidak menafikan bahwasanya ada sekelompok sebagaimana Ibnu Hajar sendiri menyebutkan ada bahkan banyak dari Syafi'iyah sendiri ulama Syafi'iyah khususnya usuliyin yang menerima ziyadatu thiqah secara mut, mutlak. Tamam? Jadi ketika kita jumpai itu jangan maksud saya dalam mengucapkan ini supaya kita ketika jumpai ba'du syafi'iyah mengeluarkan suatu hukum berdasarkan atau berdasarkan atau istimbat dari hadis yang di situ hadisnya itu ada ziyadatu thiqah dan dalam waktu bersamaan dia juga syad eh dari situ diambil hukum kemudian itu diamalkan jadi uh, minimal tidak ada yang namanya apa i'tirad hujum atau kritik kenapa apa uh, karena itu manhaj mereka walaupun kita tid itu tidak menjadi i'timat kita tamam Allah alam jadi jawabannya tidak Walaupun ada khilaf di situ. Apa simpulan akhir bahas dari salah doktorahnya? Ya kesimpulan seperti yang saya sebutkan tadi. Yang saya pahami dari kesimpulan beliau. Karena di manhad di muqaddimah beliau sudah sebutkan kesimpulan. E, kesimpulan umum tentunya. Kita, Karena kita tidak... Saya tidak berbicara mengenai kesimpulan di sini dari segi ihsaiyah karena beliau istiqra'nya hanya pada 75 hadis. Jadi kita tidak bisa menghukumi e, berapa hadis yang e, diterima ziyadahnya berapa hadis tidak karena ini tidak bisa menjadikan miyar. Tapi kesimpulan yang lebih penting adalah bahwasanya tidak selamanya ziyadatus thiqah itu diterima atau mengenai diterima atau tidaknya ziyadatus thiqah tidak bisa dihukumi dengan hukmin kulli. Seperti yang di sini di kutub, kita kutub mustalah. Tapi kita tidak menyalahkan apa yang mereka lakukan di sini. Ibnu Salah juga membagi ziarah itu kepada tiga Imam Hajar membagi ziarah kepada dua Itu mungkin Dan itu hal biasa dalam ketika mentaqid Menyebutkan teori itu biasa Cuma yang kita tidak ingin di sini Sebagai talib hadith atau bahith hadithi harus Masuk kepada yang namanya tatbiq Sehingga kita menyadari bahwasannya ziarah itu diterima atau tidak itu Kembali tergantung kepada hadis Keadaan hadis itu sendiri Tergantung kepada korinah tarjih yang ada jadi tidak selamanya diterima, tidak selamanya juga ditolak. Akan yang tetap, akan tetap yang menjadi qarinah, yang menjadi hakim di sini yang menjadi penentu adalah qarinatul tarjih yang ada. Perlu diketahui qarinatul tarjih itu sangat banyak, lebih dari 60 qarinatul tar, tarjih. Jadi seperti itu jawaban saya mengenai kesimpulan uh, risalah tersebut. Ada kok di PDF di ini kalau dicari. Ada PDF-nya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. والحمد لله رب العالمين ثم سمعنا كيف كان المحفوظ والشاذ جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته